Rosa serva secundae non est Romana. Patria Rosae est Graecia. Rosa est serva dominae Romanae, quod Graecia est provincia Romana. Graecia pulchra Rosae est cara. Rosa patriam saepe desiderat, sed Rosa est laeta, quod domina est servae amica. Secunda domina parva, servae est cara. Anna est serva Corneliae. Creta est patria Annae. Creta est insula magna. Insula non est Italiae proxima. Insula est Graeciae proxima. Anna Cretam amat, et Creta Annae est cara. Sed Cornelia quoque Annae est cara, et quotidie Anna Corneliam curat. Cornelia et secunda servis sunt amicae. Saepe puellae et servae parvas tabernas intrant. Tabernas paene quotidie intrant. Tabernae est puellis et servis sunt gratae. Soleae et tunicae novae servis sunt gratae. Statuae dearum puellis sunt gratae, quod Dei filiabus Tulliae sunt carae.